omunashili iha kongo omakoto nomambembeleko okukotokela omulumentu gwe. Opo wu vule okuhumbata omitenge dhegumbo, kala omwiifupipiki. Kadhona gwandje, uuntsa otawu fulukitha omwenyo mbala notawu ku imbi okusimaneka omulumentu gwoye. Kanona kandje, oluhoko osho shimwe hashi kanitha ohole nelago lyomoondjokana. Ino popya omulumentu gwoye kuyalwe. Oshoka oto kanitha esimano lye noto tendeke omusitamekuma lyondjokana yeni, ngoye to gandja wo ompito ya gwana kumbo ye li kondje, opo ya teye po egumbo lyeni. Kala omudhiginini gwiilonga. Uuhethi wokolutu otawu sitha omulumentu gwoye uunye. Telekela wo omulumentu gwoye iikulya iitoye notayi hokitha, opo omulumentu gwoye a kale noku yi dhimbulukwa aluhe. Nuuna ngaa e li kokule negumbo, gonale ota ti ohaka yulwa naasho haka li nenge ohaka yulwa naashi ke hole. Hololela omukiintu gwoye ohole ya gwana, to shi ningi megumbo, mokweenda naye nomokukuutumba pamwe naye miigongi mokati kaantu. Kandi shi ngele Owu uvu nenge wa ndhindhilike tuu kutya muuyuni wanakanena ope na aakulukadhi oyendji ye li moondjokana taya si ondjala yohole? Kotoka mumati gwandje waa fe mboka ya tondo momagumbo gawo notaya kongo gamwe omatiyali moka taya vulu okukala naakiintu yalwe. Natango, Ndapanda okwa pumbwa natango okuzala nawa nokugwaya omagadhi gezimba lya nika nawa. Shino oto shi ningi opo wu yande ngoye wu ikeelele komeho omale, oshoka Mugonale ta ti oshikunino ihashi tekelwa ohashi si mbala. Nomolwaasho ondu udite uunwa nuunambano okukala vetu ongaleka poshituthi apa shaashi ova diinina uukaume kavo nuukahewa kavo ove u kwata nawa nafiyo va fika mefiku eli kutya nena otwa tokola tu say I do. Oiva halele ohombo ine lao, oiva halele oludalo lili nawa la yambekwa olundji lundji.